Bueno mi gente, así quedó ya la cocina terminada, donde le hicimos su piso, donde se le hizo el backsplash, está terminado. También tiene otro detalle acá que es parte de la cocina, un diseño siguiendo el mismo diseño del piso. Si ustedes ven, usamos el mismo diseño que viene de la cocina acá afuera también.